Ok, mi gente, en este sistema que estoy haciendo, yo vine a reemplazar una, una TXB porque no estaba buena. Y yo reemplacé la TXB, alguien más la diagnosticó, pero sigo teniendo un problema. Ya yo chequeé que la TXB no estuviera causando ninguna restricción, ni que la dryer, el filtro deshidratador, estuviera creando algún problema tampoco. Lo que yo creo que está pasando es lo que llamamos la válvula del compresor. Como que la válvula del compresor es tan mala, es como que no está pompeando correctamente. ¿Por qué? Porque la línea de succión se va muy alta y la línea de líquido se mantiene bastante baja. Afuera de eso, el amperaje, cuando yo chequeo el amperaje, está bien bajito, y lo cual indica casi siempre cuando la válvula del compresor es tan mala que es eso. Por eso es que yo creo que la válvula del compresor está mala. Esto es algo que de veras tiene que tener bastante tiempo trabajando con las unidades así para poder identificarlo, porque de lo contrario siempre lo identifican mal. Y no me tomen mal, el sistema enfría, es la verdad. El sistema enfría y enfría correctamente, pero la válvula del compresor no están pushando la cantidad de refrigerante como la tienen que pushar. Ahí les voy a enseñar. Okay, vamos a encenderlo. Vamos a checar la presión y verán lo que hace. Como ven, la succión está bien alta, y ya la altura que está el compresor por el sonido que se siente en el compresor, ya debería estar bastante bajita, como unos 120, 115 más o menos, basado en la temperatura que estamos ahora, que es unos 92 grados afuera. Y como ven, enfría, pero la succión sigue alta. La inrush está bien alta. Lo que vamos a hacer es chequearla, a ver lo que sigue haciendo, para que ustedes vean cómo es que la válvula del compresor está mala. El condensador está bastante limpio, el evaporador está bastante limpio, el filtro está bastante limpio. No hay ninguna razón por la cual esa presión, así como está, esté tan alta. Así cuando te con esto, y verán cuál es la diferencia entre cuando hay una restricción y cuando la válvula del compresor está mala. De esa manera pueden identificar cómo y cuándo identificarlo. Con una restricción, la línea de succión va a estar bien bajita y la de líquido bastante alta. Y cuando hay la válvula del compresor es tan mala, las dos van a estar altas. Y ahora sí la apagamos. Vamos a ver cómo se ecualiza. Y se ecualiza bastante rápido. Básicamente, eso quiere decir que aquí no hay una restricción. Lo que es otra cosa. La válvula del compresor básicamente no están pompeando correctamente. Ahora, yo voy a probar algo que un amigo me aconsejó que hiciera. No es algo convencional. Él me dijo que instalara un hard start kit a la hora de encenderse, a ver cómo hace. De ver es la primera vez que voy a hacer. Vamos a ver qué es lo que hace con la válvula del compresor así como está. Me dice que muchas veces cuando el compresor está débil, tú le pones un hard start kit, de estos de los starters, de esos que hacen boost el compresor. A muchas veces eso lo ayuda a cantidad el compresor y funciona perfecto. Como ven, el sistema ecualizó y no se tardó mucho, básicamente un minuto. Está bien. Ahora vamos a tratar
a ver qué hace. So, la inrush que tenemos 83, déjame tomar una foto a esa que tengo ahí. Ahora vamos a ver si con el hard start kit, a ver qué pasa. Okay. So, wow, la inrush está bien bajita. Otra cosa que se nota bastante cuando la válvula del compresor está mala es el ampere, bien bajito. El ampere siempre se queda bien bajito. Eso es algo que deben de tener en cuenta cuando chequen la válvula del compresor. Vamos a seguir viendo la presión. Otra forma también de checarlo es cuando haces un pan down, que trata de poner todo el refrigerante, a cerrar la línea para poner todo el refrigerante dentro del compresor, dentro del condensador. Si no lo hace y se abre, eso significa también que la válvula va a estar mal. Ok, mi gente, hoy les voy a enseñar cómo hacer un pan down, cómo poner el refrigerante que está dentro de las dos líneas adentro del sistema y mantenerlo ahí hasta que tú termines de hacer tu trabajo. Bueno, en este caso yo voy a usar esta herramienta para hacer un pan down. Estos son los refrigerant caps, como candado de línea de refrigerante, maybe ese es el significado, pero anyway, lo que tenemos que hacer es quitar estas cositas que ponen los locks. Muchas veces ellos se traban. So, lo que va a hacer cuando se traban, como este que se ha trabado, con este. Ay, disculpenla. Okay, ahí está. So, lo que yo hago, yo lo aguanto, lo sujeto y pero sigue sin venir para afuera. Este parece que lo dañaron. So, queda otra opción. Otra opción, quitamos el tornillo de donde quiera, ¿verdad? Lo que vamos a hacer es apretarlo y le damos vuelta para afuera. Y ahí está. No lo pueden, cuando lo atornillen, no puedo atornillarlo mucho que no abra un hueco adentro. Eso lo hago solamente porque el cab estaba dañado. So, vamos a ver el otro. A ver si sirve. Los dos están en la misma condición. A ver si se quita sin la... Tratamos así, no hace nada, lo aguantamos o lo sujetamos, como quiera llamarlo. Lo aguantamos un poco. Vemos si sale, no quiere salir, apretamos otro poquito. Y ahí está. Recuerda siempre sin dañar la parte de adentro, solo tiene que darle con cuidado. Es en el caso que los caps no sirven. Tenemos el tornillo donde estaba. Ahora abrimos esta parte. Electricidad. Yo en mi caso, yo voy a usar uno solo porque es lo que necesito. No necesito más, yo necesito nada más ver la presión. ¿Cuál es? De hecho, lo podemos poner en la descripción para que vean. Es como se debe hacer. Vamos a poner en la descripción. No importa en cuál la vas a poner, al final se va a... Lo que yo hago siempre, cierro la línea de líquido primero.
Esto es con el sistema apagado, por supuesto. Ya que está cerrado, lo aprieto, no tanto. Ahora abrimos la otra cap. Está bien apretado. Voy a necesitar uno de estos. Ups. Bueno, yo no tengo. El otro mío lo dejé en la casa. So, vamos a tener que luchar. ¿Cómo quitarlo? Lo aprietan, pero donde hay hombre no hay fantasma. Ahí está. Está bien apretado. Ups, el tornillo se cayó. Anyway, vamos a tratar succión. Como digo, lo podemos hacer en cualquiera de los dos, no importa. Abrimos la aplicación. Como las presiones. So, en una tenemos nada y en esa tenemos eso. Esta yo la cierro una parte. Casi hasta la mitad. Ahí está bien. Ahora, o bien lo bajas adentro y enciendes el termostato en cooling, o vienes aquí afuera con mucho cuidado, por supuesto. Debes de puchar ese plástico. Te recomiendo que uses guante. Yo siempre lo hago sin guante, con guante, como quieras. Ya porque estoy acostumbrado lo he hecho así. Pero sí recomiendo de verdad que usen guante. De hecho, aunque yo voy a, para propósito del video, lo voy a usar por seguridad, ¿verdad? So, tenemos eso. Ahora chequeamos. So, lo que yo voy a ir haciendo es cerrar esta y mirando la puerta. Está encendido. Cuando la presión esté, bueno, el compresor, por lo que parece, no va a ayudar con la recuperación. Cuando ustedes oyen ese sonido en el compresor, no lo hagamos, no va a servir, no va a hacer. La válvula del compresor no está muy buena para hacerlo. Eso básicamente tienen que recuperar refrigerante, hacer una recuperación. Pero a la altura que estamos aquí, no creo que vaya a cambiar nada. Allá está mi gente, espero le ayude para un futuro. Así es como se chequean la válvula de un compresor cuando está mala. Y le digo algo, cuando tú chequeas el compresor con un multímetro directamente a las terminales, no te va a salir nada. Te va a salir completamente limpio, te va a salir como que está funcionando totalmente normal. Es algo que tienes que tener buen ojo para saber qué es lo que es. Espero que le ayuden, mi gente. Cuídense, miren el amperaje, sigue bajando. Eso es lo que hay, mi gente. La válvula del compresor está mala. Cuídense, espero le ayude.